Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar mazé honó uggwá manúic zodi añzi giyé goi, ocántit, musibotot, dukkót foijjé dé hoilé, Malaysiar báinde hámica uddár goróde dé yían luwat fa giyé, honó uggwá manúic añzi giyé goi hoilé, especially yar age endilla bout Ruáingga báiyain ókkol, bóinain ókkol añzi giyé goi dé asé. Onora video tulibar sáñte sáñte dinor bútore luwat fa giyé, hás gorí óre beci cúkuriya. Onorar hañsé request, onora faile añár video ekká gorí óre share goríba. Toi eçé uggwá bái de hoódde, bái, ór babote kessú onoráre añí hotá fúnai. Hotágin fúni baade meherbani gorí baade ire, buijjó né? Thiañ foicár meherbani gorá no foribó, buijjó né? Sirif hóbor uggwá fúni baade video share goríba sirif eddúra. Age añí onoráre kessú hotá fúnai, fúni só. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, macállah, beca beci cúkuriya. Fottóm Allar cúkur, yar baade zaiyóre ze zun añárar adijja báiyain ókkol social media mazé asó, onorár beca beci cúkuriya. Allaye onorá fottí uggwá báiyaindóre tamam muckilát, tamam musibot Allah subhanahu wa taala hefazot gorouk. Te beca beci dua gorír. Yar baade añí ekká de onorár muúntu ekká musibotor hóbor loiyóre onorár muúntu pec óiyi. Tóile ó báiyain ókkol, musibotor hóbor no fúnile yián, añí onorár muúntu sairgán añí fothó diyí. Te fothór mazé uggwá dehódde uggwá fua. Te fua íba beci der foijjonto mane ki, ki añzi giyé goi, ki mori giyé goi, ki zinda asé, hoi no farer, maa baf ehón beci tension or mazé beca beci hañder. Tóile fua íba ehóno furano no, no yián, buijjó né ziya? Tóile hon hálotor mazé asé, maa baf ekká zani fare fán. Tóile añí e fothó inor lamattú uggwá nombor diyum, buijjó né ziya? Tóile ki zinda asé, ki mori giyé goi, e jiníccán mane ki maa bafe beca beci ehón perecan hálotor mazé asé. Ar maa baf beca beci hañder. Te maa bafor foila fuariya. Hotá buzí faijjó né ziya? Te meherbani gorí ziya, te onora e fuaware zodi ze honó kuna kuna Malaysiar kuna kuna deikkó hoilé, añí zibán nombor dim, nombor gán mazé onora telefon gorí zanai faribá. Tóile báiyain ókkol, kiyólla hoilé ze honó uggwá manúic hájot baijje, hájot an solibólla kucíc gorí hoilé 10 bosór aiyé, beci ziyót tor azzar. Te iín honó hoóidde seref rozai moula, Allaré razi goríbar niyote. Buijjó né ze lilla billa Allar waste. Tóile ekkán jiníc Allattú faibolla bóliyoré e jiníccán onorár muúntu biccác goríyoré pec gorá zar. Onorá ze zentú fare íntú, buijjó né ze, añí zibá video gorím ibá onorá Malaysiar kuna kuna nocor goré fottí uggwá Rohingya bái bondúr hanor mazé zafán. Buzí faijjó né ze, fottí uggwá Rohingya bái bondú iye ezzon ezzon zodi añára help gorí hoilé incállah. Tóile báiyain ókkol, ehón uttú hoilam fano ze honó uggwá manúic maa baf ehón dukko perecanor mazé asé, ki fua íba asé náki zinda asé náki mori giyé goi, maa baf hoi no farer. Tóile meherbani gorí Allar waste onorár muúntu nombor diyum de, nombor íbar mazé ze honó kuna kuna Malaysiar kuna kuna añára maa boinain ze zun asó oriya, ze zun añárar bái beradar ókkol asó, onorá meherbani gorí fua íbare deikkó hoilé onorá zibán nombor diyum, nombor gán mazé onorá telefon gorí zanai faribá. Nombor íbar mazé WhatsApp asé, onorá direct call mari hoi faribá, WhatsApp asé, buijjó né ziya? Tóile ekkána gorí zana di farer hoilé incállah beca beci ufokar óibo. Ki fua íba ki zinda asé náki mori giyé goi, mane hoi no faribó. Tóile yíanolla bóliyoré zehón maa baf hostot perecanit asé, tóile añára báiyain tuñí no goillé, muí no goillé goríbo hone? Tóile ze honó uggwá manúic Rohingya musolman zodi honó ekkán musibot foijjé, honó ekkán musibot baijjé hoilé añára onorá no goríle goríbo hone? Te fottí ezzonor hók bonuwa. Te jiníccán onorá fottí uggwá báiyainde incállah e zibá video goijjóm íba fottíkkán zaga zaga, fottíkkán Rohingyar kuna kuna zafán onorá mani for mikká goríyoré onorá ekká gorí goríba diri. Kiyólla ze honó uggwá manúic musibot baijjé hoilé manúic íbare zin gorí fare ín gorí ufokar gorón na, yían musolmanor muminor hók no, no báiyain. Te hísafe e fua íbar sóbi diyí ze sairgán sóbi, onorá fua íbare cúndor gorí só, ze honó zagar mazé Malaysiar kuna kuna deikkó hoilé cúba asti goríyoré telefon gorí hoibá bóli añí cómot gorír. Ki fua íba ki moijjé náki fúñitte náki aijjó zinda asé hoi no fare, maa baf ehón beci hañder, beci perecanir mazé asé. Tóile acá gorí onorá buzí faijjó. Tóile e jiníccán onorá fottíkkán zagar mazé foóñsai diba bóli añí cómot gorí diri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.